di angka na porsea di Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma hata bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma turpuk epistel hata ni Debata di minggunta sadari on, na dienet sian 2 Samuel 22 ayat 44 sahat tu 51. 2 Samuel 22 ayat 44 sahat tu 51. Marganti soring ma hita manjahasa. Angkup ni i nunga dipalua Ho ahu sian parbadaan ni bangsongku. Nunga dipabangkit Ho ahu gabe ihutan ni angka bangso parbegu. Gari bangso na so hutanda mangoloi ahu. Merus do angka anak ni na pulik marga, jala angka hitir do nasida ruar sian partanobatoannasida. Debata do silehon angka partubolon tu ahu dohot papatuhon angka bangso tu ahu. Dibahen i pujionku ma Ho ale Jahowa, di tongatonga ni angka bangso parbegu, jala endehononku ma goarmu. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok: Mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Syalom. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, andorang so jinahahon ulaon ni tingting ni hurianta di ari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo ma hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna. Dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor parmingguan HKBP Yogyakarta sadari on, hupasahat hami ma dame di bagasan goar ni Tuhan Jesus, horas ma di hita saluhutna. Dung tusi tabege ma on di tingki ni hurianta sadari on, jala boi do tajalo parpunguan ni hurianta manang marhite WA di softcopy tingting wilayah kategorial masing-masing. Tingting na maragam, yang pertama, goar lapatan untuk Minggu 15 Februari 2026, goar ni Minggu Estomihi. Artina sai ho ma gabe partanobaroanku. Topik, marsangap ma Jesus di atas dolok. Na marjamita Pendeta Adventus Tambun, S.Th., sian HKBP Magelang. Paragenda Sintua Mario H. Tambunan, S.Si., M.M., Antar, sian HKBP Pondok Baru, Jakarta. Jadi beliau aktif di HKBP tahun 93. Marjamita hami sendiri, Sintua PSM Simanjuntak. Partangiangan wilayah di bagasan minggu on. Ari Selasa di wilayah tengah dimulai pukul 18 WIB di Sopo Godang. Hari Selasa jam 18 WIB di wilayah selatan di rumah keluarga M. Turnip, Inang boru Sihaloho. Hari Rabu di wilayah barat dimulai pukul 19 WIB di rumah Nyonya Sintua DMS Simanjuntak boru Siagian. Di sektor utara hari Rabu dimulai pukul 18 di rumah keluarga Insinyur JM Sianipar, Ibu boru Aritonang. Di wilayah timur hari Rabu dimulai dengan jam 18.30 di rumah BP Sianturi, Ibu MM boru Tambunan. Dakdanak na sorang. Dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di keluarga GT Tambunan, Ibu SF boru Siagian sian wilayah selatan, tanggal 22 Januari 2026. Anggiat ma hipas dakdanak i, dipargogoi Tuhanta ma. Tingting naeng marbogas. Naeng manjalo pasupasu parbogason ma Antoni Ade Putra Sinurat, anak ni amanta Sarmulia Sinurat, tubu ni inanta Rumondang boru Sihombing na hinan, sian Gereja HKBP Resort Humbang Habinsaran. Dohot oroanna Mistria Simamora boru ni amanta Manahan Simamora na hinan, tubu ni inanta Lindaria boru Sitorus sian HKBP Pasar Pipa Resort Teluk Aru. Sangkap pamasumasuon nasida i ma di ari Sabtu 21 Februari 2026 di Gereja HKBP Yogyakarta. B. Naeng manjalo pasupasu parbagasan ma Johannes Niko Prabowo Marpaung, anak ni amanta Martohap Marpaung, S.H., M.H., tubu ni inanta Doktoranda Preti Rusiana boru Naibaho sian HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, dohot oroanna Nela Jusvita Sari boru Siahaan, boru ni amanta Lambok Siahaan, tubu ni inanta Monika Resta boru Sihombing na hinan, Huria HKBP Jambi, Resort Jambi. Sangkap ni pamasumasuon nasida i ma di ari Jumat 20 Februari 2026 di Gereja HKBP Jambi, Resort Jambi. Ruas na pinda, mamungka sadari on Minggu 15 Februari 2026, keluarga Doktor H. Pasaribu, M.Si., akuntan, Ibu O.H. boru Sirait dohot sada boruna, pinda huria ma nasida tu HKBP Kramat Jati, Jakarta Timur, sian wilayah pelayanan wilayah timur. Anggiat ma gabe keluarga na burju, dipargogoi Tuhanta ma. Na monding. Nunga jumolo dialap Tuhanta ma Inang M. Pangaribuan boru Pasaribu, Ompu Adriel boru, di ari Minggu 8 Februari 2026, tutup usia 83 taon 7 bulan, sian wilayah barat. Jala disuan di ari Selasa 10 Februari 2026 di TPU Yogyakarta. Laos dipatupa huria ma pangapulion tu keluarga sude tu pomparan ari Kamis 12 Februari 2026 pukul 18 WIB. Anggiat ma tumibu ma tarapul sude keluarga besar. Konven Distrik 18 Jabarteng DIY dipatupa di hari Senin 16 Februari 2026 pukul 10 WIB di HKBP Yogyakarta. Pelean bulanan keluarga dohot toktok ripe pembangunan. Disepakati hurianta ma pelean bulanan keluarga dohot toktok ripe pembangunan saotikna 30.000 ganup bulan. Pelean tu jolo ni altar, kris bank, panitia pembangunan, bisa kita cermati di papan pengumuman, laporan pasingkophon nomor 2 tu sound system, mangalului pangajarion, pasahaton selamat, mangalului pangajarion tu guru sekolah minggu, bazar remaja, bisa kita cermati di papan pengumuman. Pasahaton selamat ulang tahun ari hatutubu dohot pardongansaripeon. Saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahathon selamat ulang tahun ma tu ruas na mangolophon ari hatutubuna dohot na hot ripe mamungka tanggal 15 sampe 21 Februari 2026. Hata ni Debata tu na marulang tahun, ai naung gabe mamora do hamu di bagasan Ibana saluhutna i. Disan didok hata i nang i sude pangantusion. Dari 1 Korintus 1 ayat 5. Ruas na marsahit di rumah sakit dohot na manggale, pamatang di bagas tangiang ma angka donganta na marsahit di rumah sakit, sai tubimu ma malum jala hipas dipargogoi dohot dipasupasu Tuhanta. Bunga ni langgatan, i ma sian keluarga Sintua HSL Simamora, Ibu T boru Sagala, mauliate ma di keluarga jala sai ditambai Tuhanta ma pasupasu di nasida. Jadwal harian parhepengon tanggal 6 sampe 12 Februari 2026 bisa kita cermati di papan pengumuman. Songon i ma tingting ni marragam, Minggu 15 Februari 2026. Tuhan memberkati. Dame na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas jala selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Damang dohot dainang, angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Hata ni Debata di Minggunta sadari on i ma di Minggu Estomihi. I ma na tarsurat sian Barita na Uli na sinurathon ni si Lukas, bindu 9, Mamungka ma i sian ayat 28 sahat ro di ayat 36. Hujaha ma di hita, tabaen dihut ma di bagasan rohanta. Songon on ma didok disi. Marsangap Tuhan Jesus di dolok. Arga ualu ari dung salpu hata ondeng, ditogihon ma si Petrus, si Johannes dohot si Jakobus nangkok tu dolok martangiang. Jadi uju na martangiang i ibana, mimbar ma rupa ni bohina, jala marlinang-linang ma panganggotna. Mangkatai ma dua halak dohot ibana, i ma si Musa dohot si Elia. Marsangap do nasida idaon angka na humatahon uju di langkana sipasidingonna di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot angka donganna. Alai dung dungo nasida, gabe diida ma hasangaponna i nang halak na dua i jongjong di lambungna. Jala marhaisirang nasida sian ibana, ninna si Petrus ma mandok Jesus: O Guru, denggan na i dison, hupauli hami ma sopo-sopo tolu, sada di Ho, sada di si Musa, sada di si Elia. So adong diboto na didokna i. Mandok songon i dope ibana, ro ma ombun sada mangalundomi nasida. Gabe hataruton ma nasida laho ro tu bagasan ombun i. Jadi mangkuling ma sada soara sian ombun i mandok: On do Anakku na tarpillit i, tangihon hamu ma Ibana. Jadi dung mangkuling soara i, sasada Jesus nama dapot nasida disi. Laos mahom do nasida, ndang dipabotohon na niida nasida i tu agia ise anggo di angka ari i. I do sahatna. Di hamu angka dongan, amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Jesus. Ra amang dohot hamu di angka dongan, hea do ra amang dohot hamu nang taalami sada momen rohani. Ndang si rohana da, si rohani da. Alana sonari hita si rohani kan. Alai mula hita songon rohani, alai unang age. Unang age, boto hamu i kan lapatanna. Anggo sonari rohani do, mangarendi, mangarendi hata ni Debata, alai dung sahat sadia, sadia jolo kaluar. Ah, songon diboto pe, songon dia nga gabe rohani, rohani. Alani i amang dohot inang, adong do mungkin sada momen na taalami. Momen on dohonon momen rohani yang begitu indah. Alani begitu indahna dohonon amang dohot hamu nang mambahen sonang rohanta. Jala ndang sonang. Ndang, jala ndang holan sonang. Maradia, marolopolop. Sahira so adong be na mangkurangi. Nang pe dohonon isi dompet na ndang adong be, alai ndang persoalan be, alani sonangna, kan? Alani riadiana. So parjolo be ibana. Adong dohonon amang dohot hamu nang lewat sibaluan na ndang parjolo be ibana, kan gitu. Lewat tulangna, alani sonangna ndang parjolo ibana. Isarana mungkin hea jadi amang dohot hamu. Isarana momen i amang dohot hamu nang momen-momen rohani i ma songon hira-hira hita martangiang, kan? Ah, pasti do jotjot hita martangiang, kan? Ada mungkin ndang hea hita martangiang, kan? Alana tangiang adalah hosa ngolu ni jolma na porsea. Ya, kan, hita amang dohot hamu nang di tingki na martangiang i hita, manang hea hita diuloi sada tangiang sasahalak, manguloi tangiang, terasa hira na mangolu. Tangiang i di bagasan ngolunta. Weh, mangolu ia partangiang i. Alai molo mangolu isi, sae sae sian tangiang i, sae sae, kan i do. I ma na didok, gabe tahilala hira na masa i jolo, dia tua i di landa. Alai sungkun-sungkun ma hita, amang. Boha, olo do hamu jonok di Tuhan i? Unang jo ah. Molo songon i do, alana molo nunga jonok Tuhan i di surga. Ia jonok Tuhan i di tonga-tonga ni ngolunta. Manang songon i amang dohot inang, hea do mungkin tajangkon sada hata ni Debata, sada hata, sada ayat hata ni Debata, jala mansai hona hata ni Debata i di bagasan dirinta. Isarana ayat baluanta, ingot hita dope ayat baluanta. Manang ayat ni pamasu-masuonta. Ingot hamu dope, di hamu mansai pamasu-masu sian parhitean i di jolo ni gereja on, pokokna pasti dibuat kan? Hona. Alai mungkin ra, godang hita ndang taingot dia i. Mungkin ra ndang taingot. Alai taingot ma jo, taingot ma jo, taingot ma jo. Hona, maksudna hona. Hata ni Tuhan i, bunyi hata pasti Tuhan. Pasti hata ni Tuhan. Manang songon i amang dohot inang, hea do mungkin hita mandohoti sada parmingguon. Isarana parmingguon taon manang parmingguon sada dua hita hea parmingguon i, di sada gereja rupani, jala dabo panginanta na marminggu. Boasa dabona? Alana, ala denggan panghobasion. Ala denggan parentehon. Denggan nang songon aha jamita. Alai songon i do hamu, asa dapot jamita di bagasan tampulon na nuaeng. Hape hudokhon dison denggan jamita kan, nang dohot angka na asing. Mulai huang di parmingguon i nangkin, mala apa, apa, mala apa, apa, usung ko ina kami sih, ina kan. Mala apa, usung angka, apa, ina kami, ya, biar na. Jadi hita na marende nangkin, apa, ini, lawan, lawan, oh, di Jawa, kan. Terbukti, kan? Terbukti memang. Molo hea do amang taalami momen-momen rohani na songon i, ra tadok do di bagasan rohanta amang dohot inang, torus. Torus ma nian sisongon i di ganup ari di pardalanan. Tapi ingat, pasti da. Sisongon i ma nian tangiang na mangulu tangiang i. Sai songon i ma nian ate parmingguon i, dabo pangkilalaan. Sai songon i ma nian jamita di parmingguon ganup ari, ganup di tiap minggu di hurianta di Yogyakarta, sai Magelang dohot, hape ni sai Magelang kali. Dohot angka na, angka i do. Jadi, amang dohot dainang, angka dongan, alai kenyataanna, amang dohot inang, dainang, ndang sai tarbaen hita boi ro momen-momen rohani na songon i, ndang. Ndang tarbaen hita. Ndang tarbaen hita momen-momen na songon i ro di pardalanan ngolunta sai ganup ari. Na sai torus berlangsung di pardalanan ngolunta. Alana, boasa hudok songon i? Alana asing do ari sadari on. I do tahe? Dohot jala asing do ari marsogot. Boi do hita sonari pas. Boi do hita sehat. Boi do hita mardame sonang. Alai sampulu mungkin hita sendiri on sahat tu jabu. Nunga marbeda hita boi na hata i do tahe? Alani aha? Ndang dibereng amanta na marminggu, kan? Hape inna amanta na i ho marminggu. Mungkin amang dohot inang i do. Alana amang dohot inang, ai sibuan realitasna be do. Ari sonari on, ibuan do realitasna. Ari marsogot pe, sai ibuan do realitasna. Holan i tutu amang dohot inang. Boha do pikiranta laho merespon realitas di parngoluonta siganup ari, jala boha do sikapta? Itu yang persoalan sebenarnya. Itu persoalan sebenarnya dalam hidup ini. Bagaimana respon kita? Boha do responta dalam do pikiranta merespon realitas parngoluonta siganup ari, jala boha do sikapta? I do na ringkot jala ingkon i do sipareonta tu joloan ni ari on, jala on do pengalaman ni na tolu sisean i. I ma ise? Si Petrus, si Johannes, dohot si Jakobus. Na pinarade turpukta si Lukas on, i ma sada momen na tinogihon ni Tuhan Jesus nasida tu sada dolok, tu sada dolok naung marhua na manontar hinan. I ma laho martagian nasida disi. Sada momen na so tung hea diida nasida na sian on. Memang sadari on adat do nasida dohot Jesus i melayani. Alai di sada momen i, di sada tingki i, di dolok i, ndang hea diida imana. Mungkin na manontar hinan i ma si Petrus, si Johannes, si Jakobus i, nga jotjot sai bereng halak i. Na Jesus pamalumhon angka na las i, pamalumhon angka na boti. Mambaen angka mujizat, alai di sada tingki on, be, marlongar nasida. Longar nasida, be, ndang hea mangkubereng hami on. Mungkin ndang hea hita songon i, amang dohot inang i. Molo laho hamu di sada luat, manang songon i, mulak hita tu huta, mungkin hita nga ndang hea hita mulak tu huta, nga leleng, jadi ndang hea, nga leleng hita mulak. Hape masa ma angka na masa, na so hea hita, ih, na songon on hape huta on. I ma na masa di dolok on. Alai ndang holan i. Ndang holan i, amang dohot inang, naeng baritahon ni si Lukas do di turpukta on, i ma dibaritahon do muse, i ma tu hita pandohan semuanya. Pandohan na nangkin didok dison, amang dohot inang, di hata ni Tuhanta on, i ma hata ni Tuhanta: On do anakku na hupillit, tangihon hamu ma ibana. Tangihon hamu ma ibana. On do anakku na hupillit i, tangihon hamu ma ibana. Aha do na sidohonon, dohononna, amang dohot inang, tu hita sadari on, bahwa iman kita sebagai pengikut Kristus, bahwa iman kita Kristen bukan hanya tentang melihat kemuliaan Yesus. Bukan seperti iman kepada si Jakobus, si Petrus, si Yohanes on, na holan mamereng mangido, melainkan juga, amang, mendengarkan suara Allah dan taat kepada-Nya di dalam Yesus Kristus. Alani do, amang dohot inang, aha ma na sidohonon ni turpuk on tu hita? Adong ma piga-piga, amang dohot inang. Na parjolo, taida sian turpuk on, i ma Tuhan Jesus dohot siseanna, i ma si Petrus, si Johannes dohot si Jakobus, nangkok tu sada dolok laho marhua. Didok nangkin laho martangiang. Na taida disi, didok do di ayat 28: Arga ualu ari dung salpu hata ondeng, ditoguhon ma si Petrus, si Johannes dohot si Jakobus nangkok tu sada dolok martangiang. Aha do lapatanna, amang? Apa artinya? Lapatanna, amang dohot inang, ndang masalah sepele on di hamu angka dongan. Molo taida di ayat, molo tajaha, adong so ayat 28, di ayat 22, nunga ditariashon. Ia Tuhan Jesus i, ia ingkon tu nasida paboa manaon sitaon na godang do ibana. Jala didok do muse di ayat 23, disi bagaimana Tuhan Yesus menantang para siseanna, ditantang Tuhan Yesus do angka siseanna i. Asa boha, asa mansoadahon diri jala manuk silang na tu ibana i molo naeng giot rohana mangihuthon Jesus. Alani i, angka dongan, sian on ma taida bahwa peristiwa Jesus dimuliakan di atas dolok, dipasangat di atas dolok i, itu terjadi bukanlah dalam konteks, amang dohot, semuanya dalam baik-baik saja atau aman-aman saja, melainkan dia dimuliakan dalam hal teks penderitaan. I do na naeng sidohononna disi. Jala on do, amang dohot inang, na naeng dohononna tu hita. Na parjolo i ma nangkin kemuliaan Allah sering dinyatakan di tengah-tengah perjalanan iman yang berat, bukan iman yang ketika semuanya mudah. Ini yang mau diingatkan kepada kita. Kemuliaan Allah itu, hasangapon ni Debata, sering dinyatakan di tengah-tengah perjalanan iman kita yang dalam keadaan berat, bukan dalam ketika semuanya indah atau mudah. Boha do hita marnida humuliaon Debata saonari on di tingki na poncor pingkiranta? Boi do be, amang dohot inang, diida hamu? Husungkun ma tutu hita. Di tingki poncok pikiranmuna, di tingki godang angka persoalanmuna, di tingki godang angka penderitaan di tonga-tonga ni ngolumuna, boi dope dibereng hamu na Tuhan i dipasangap. Boi dope taida amang dohot inang, ketika persoalan bertubi-tubi di dalam kehidupan kita, kita masih melihat kemuliaan Allah. Molo di tingki hasusahan hita, boi dope taida, unang ma jo. Molo susah hita, ise do na parjolo? Husungkun ma jo hita amang dohot inang. Tuhan do taboto parjolo? Manang aha? Manang handphoneta i do parjolo taboto? Pintor dibaen. Aduh, persoalan hidupku begini-begini. Tor curhat ma di handphone, Facebook. Anggo na jolo hami, molo di atas taon na dodok di do, laho. Tu aha, tu kuburan ni amang ina. Tor lalu-lalu do si kan. Mara, oma, oma, lo, tolong ma dodok di siroko, na oma, lo, tingki, cuma, tolong, lo, tolong, lo, na oma, lo, tolong, lo. Balik, balik. Ima ma dodok. Bagaimana kita, masih bisakah, masih sanggupkah kita melihat kemuliaan Tuhan itu di dalam kehidupan kita? Hape amang dohot inang, disi do amang. Disi do amang, molo mampu do hita mangelek hasangapon manang kemuliaan ketika kita dalam tidak baik-baik saja. Disi do amang dohot inang, boi hita diurupi hita. Diurupi ma hita, didongani ma hita, jala dilehon ma hita, dilehon ma gogo hita, paluahon hita sian hasusahan i. Alani i porsea ma hita. Ini yang pertama yang mau dikatakan kepada kita. Na paduahon amang dohot inang, sian turpuk on Debata do tu hita. Dipasangap Tuhan i, Tuhan Jesus i do naeng pataridahon ima identitas diri. Identitas Tuhan Yesus itu bisa dinyatakan ketika dipasangap, dimuliakan Tuhan di atas gunung. Taida ma, di na martangihon Jesus. Aha ma na masa? Didok disi mimbar ma upa ni bohina. Marninang-ninang ma parimitonna, jala pataridahon ni si Musa, dipataridahon ma si Musa dohot si Elia ma di hita. Aha ma na sidohononna damang dohot inang, dohononna tu hita marhite haroro ni si Musa dohot si Elia, ima si Musa molo tabereng manang di hata ni Tuhanta i. Di Bibelta i, ise si Musa i? Si Musa i ma melambangkan hukum Taurat. Jala si Elia ise ma i? Ima melambangkan angka para nabi, yaitu tokoh-tokoh yang sangat dihormati di bangso Israel di hatiha i. Taida na dua tokoh on ima mewakili pada na robi on. Jala nuaeng, jala nuaeng mangkatai nasida padua dohot Jesus. Aha do dihatai nasida padua di turpuk on? Dipaboa ma ima taringot di uju ni langka ni sipasidingon ni Tuhan Jesus. Ima silangi. Lapatanna, naeng tusi nama Jesus mangalangka. Naeng tusi ma Jesus naeng mangalangka, disi nama parsaoran ni silangi di dolok Golgata laho manghophop hita ima pardosa. I do pataridahon na disi amang. Na umbahen nangkin Tuhan Jesus. Alani damang, di saat Jesus dimuliakan, apa yang menjadi topik? Topik pembicaraannya adalah penderitaan dan kematian. Ndang na gabe dohonon bernostalgia hita. Ndang na gabe bernostalgia Jesus tu si Musa dohot si Elia, daong. Alai topik ni pembicaraan nasida ima taringot penderitaan. Alai dihatahon nasida do uju ni langka nasida, uju ni langka nasida ima di Jerusalem i. Nangkin nai taringoti ma i. Ima taringot tu hamamate ni Tuhan Jesus. Alani i hamu damang dohot dainang, na tabereng dison ima ndang tarsirang hape hamuliaon ni Debata dohot silang ni Jesus i. Ini yang mau dikatakan. Ini yang mau dikatakan. Tidak terlepaskan kemuliaan Tuhan itu dengan Jesus. Alani i ma, iman kita, iman Kristen bukanlah iman tanpa penderitaan. Karena itu iman kita, amang dohot inang, adalah iman tanpa penderitaan, tetapi iman yang melihat kemuliaan Allah di balik salib itu. I ma haluaon, i ma haluaon sian dosa, jala haluaon di angka na porsea. I do haporseaon. Iman kita itu memang pasti ada penderitaan. Iman kita itu tidak hanya langsung mengatakan iman kita itu tidak ada tanpa penderitaan. I ma na paduahon. Na patoluhon, damang dohot inang, tabereng ma songon dia respon ni si Petrus na sangat reaktif, ate. Na tinggal nasida disi. Ra songon on do muse respon di hita, songon si Petrus on sipata respon di hita, amang dohot inang. Marnida na masa i, amang dohot inang, sasintongna patuduhon si Petrus ma nian haujungonna. Patuduhon nasida, si Petrus ma nian pangolihonna tu Jesus. Alai aha? Manigor reaktif do ibana merespon na masa i. Aha ma reaktif ibana? Didok ibana, Guru, denggan hian do dison. Wah, uli hian dison, uli hian dison, Guru. Alani ulina aha? Alani ulina aha ma didok si Petrus? Balian hupauli hami ate, so poso tolu dison ate. Asa sonang hita dison. Asa sonang hita dison. Unang laho be hita tu sana, ninna. Dison ma hita, ninna. Dison ma hita, ninna. Dison ma hita. Dison ma hita, ninna. Dison ma taida, dison ma taida, amang dohot inang, terpesona si Petrus oleh pengalaman rohanina. Dia sangat terpesona. Dia sangat terpesona. I do da. Apalagi hita angka baoa, angka doli-doli so. Molo mamereng sada anak boru na marbaju, songon i ulina. Terpesona. Apalagi angka ama dohot ina naung ianakhonna naung magodang. Oma, hela nami, oma, parpek nami kan. Ra amang dohot inang, molo doli-doli dope au, dohononmuna ba. Helaku ba dia tetap doli. I do lae. Alai nga mangoli au. Alai nga mangoli au. Ulos simanjuntak hualap. Mungkin tak kuat itu lagi dia. Ulos simanjuntak hualap. Jala mandadanak dope dipasahat dope da. Mana tahu dope dilihat Tuhan i kan. Sada dope gitu kan. Alai ndang rap dohot hami di Magelang. Alani ulaon nasida, ulaon nasida, gereja nasida di Jakarta. Jadi mardua tarahan kan. Toe ma lagu ni aha i, toe ma lagu ni aha i, marbanda-banda. Ai sipata mangkada sai olo ma. Endengku aha, na marbanda-banda kan itu. Sipata tu Pekanbaru, sipata tu songon i kan. Marbanda-banda ma. Marbanda-banda ma. Oma alani aha? Oma alani aha? Alani karejo i. Alani karejo i. Alai lanjut ma gabe tusi. Dison ma taida, amang, terpesona si Petrus. Alani pengalaman, alani pengalaman rohani da, jala naeng balihononna momen i. I ma na naeng pajongjongonna aha? Tolu sopo-sopo. Jala tanpa sadar dipatudu si Petrus ma i ma si Musa dohot si Elia tu Jesus sarupa. Sarupa do Jesus. Sarupa do Jesus dohot si Musa dohot si Elia. Sajojor. Sajojor. I do da, ndang tabo hita. I do da, ndang tabo hita patudu Sadekia tu tulang dia hula-hula itu kan. Dia tulang rorobot, rorobot. I do da, rorobot do da. Pikir rorobot. Pikir rorobot kan. Di dia bona ni ari. Di dia bona ni ari, di dia bona ni tulang kan. Berbeda-beda. Ujungna pe berbeda-beda kan i do. Olat hami pandita sarupa. Olat hami pandita sarupa. Iya, harus itu. Saya udah masuk ke omongan. Pandita iba, tu sama hamu ina. I ma nangkin dohononku. I ma nangkin dohononku. Alai dipaboto do muse di turpuk on amang dohot inang. So adong di binoto ni anak i, alani aha amang dohot inang? Karena memang Petrus tidak tahu. I do ke didokkon. So adong diboto nasida didok na i. Jadi ndang sadar si Petrus mandok hata ondeng i. Dia tidak tahu apa yang dikatakannya. Hape olo do, hape olo do songon i nang hita amang dohot inang. Olo do hita, olo do hita songon si Petrus on. Songon si Petrus on. Songon si Petrus on. Boi do seseorang ini mencintai pengalaman rohani. Bisa. Bisa. Kita sangat mencintai, kita sangat mencintai pengalaman rohani yang mungkin sangat indah terjadi dalam kehidupan kita. Alai, amang dohot inang, boi do sonang hita di Gunung Dua, di Dolok Tangiang, di Dolok Tangiang. Alai bangkol turun di lembah pelayanan. Boi do. Boi do. Holan na martangiang. Holan na martangiang gereja, apa yang didokon, kita masuk kepada apa? Ke tim dua. Ndang olo i kan. Jago do. Jago do. Ndang na jago mambahen tangiang. Tangiang i sian, ala tangiang i sian aha do? Sian diri do. Ndang. Alai mungkin di dalam pelayanan. Alai mungkin di dalam pelayanan. Alai ditogihon iba. Alai ditogihon iba pelayanan. Godang, godang, godang si amang dohot hamu inang. Boi do hita amang, boi do hita amang mangkalomohon Jesus i. Na dipasangap i. Na dipasangap i. Ise na so mangkalomohon? Ise na so mangkalomohon Jesus? Pasti do sude hita. Pasti do sude hita mangkalomohon Jesus i. Alai jotjot do amang tarturak ibana, ala dituntut ibana, ala dituntut Tuhan i ma hita. I ma perubahan hidup. Sian Sian na roa tu na denggan. Siapa yang nggak mau? Siapa yang nggak mau gitu? I do, lomo do rohanta tu Jesus. Lomo do rohanta tu Jesus. Alai dibagi do Jesus. Muba ho da. Anggo idokkon holan Anggo idokkon holan tau idokkon tu hita. Holan adong sada halak amang dohot hamu inang. Mandok tu hita. Mandok tu hita. Solo muba ho ina. Solo muba ho ina. Songon aha? Songon dia do. Pasang. Naik do darahta kan. Gabe na di sunida do dongan on, tong idokkon, muba ho ina. Ai pe tong pita do. Ai pe tong pita do. Olo do hita songon i amang. Olo do hita songon i amang dohot hamu inang. Hape pengalaman Hape pengalaman rohani amang. Yang mau dikatakan pengalaman rohani dia pe. Na hita alami di pardalanan ni ngolunta on. Ndang boi amang dohot hamu inang menggantikan haundukonta dohot pangolionta tu Debata siganup ari. Jadi na dipangido i ma aha? Pangolionta do na rumingkot jala i do na diigil Debata. I do nangkin songon hudokkon nangkin amang dohot hamu inang, olo do hita songon si Petrus on. I ma nangkin hudokkon hami nangkin songon hatana nangkin, Guru, betapa baiknya kita berada di sini. Marilah kita dirikan beberapa tenda di sini, dikatakan. Kalau bahasa sekarang itu dikatakan amang apa? Tuhan, enak kali di sini. Jangan turun lagi ya. Nah. I do da. Enak kali di sini Tuhan. Oh, nggak, ngapain lagi kita turun di sini ada makanan yang enak, di sini ada gimana? Apa yang artinya? Artinya Petrus ingin tinggal di momen yang enak. Siapa yang tidak mau tinggal di momen enak? Ate. Pasti do sude hita ate. Ngolunta tabo-tabo kan i do. Petrus tidak mau hidup di dalam tanpa salib. Dia tak mau turun ke dunia yang nyata. Molo tapadop do amang dohot hamu inang di tonga-tonga ni ngolunta, kita juga sering di dalam doa kita amang dohot hamu inang, mungkin kita sering berkata, Tuhan berkati aku. Tapi aku ngembel-embelnya. Tuhan berkati aku. Alai embel-embelnya. Tapi jangan susah aku ya Tuhan. Nah, i do. Holan berkati i do kan. Tapi jangan buat susah aku ya Tuhan. Nah. Amang dohot hamu inang, iman bukan untuk dinikmati sendiri. Tetapi dibawa turun untuk apa? Untuk melayani. I ma na patoluhon. Na paopathon amang dohot hamu inang, i ma taringot tu soara na joujou i ma di ombun i. Aha ma didokkon? Dengarkanlah dia. Tangihon ma ibana. Inilah inti daripada khotbah kita pada saat ini, amang dohot hamu inang. Suara dari alam awan itu berkata, sian ombun i mangkatai, inilah anakku yang kupilih, dengarkanlah dia. Bukan apa dikatakan amang, tangihon pandita i, daong ate. Ndang didok disi di turpuk i, tangihon bah pandita, ise do pandita resortta, ina kan, pandita Timbul. Tangihon hamu bah pandita Abner Panjaitan, pandita Ucok, Ucok, nangkin poso-poso on, torus Ucok ate. Tangihon hamu bah pandita Tambun i, ina kan. Ndang didokkon disi. Dengarkanlah media sosial, ndang hea didok disi. Tangihon hamu media sosialmuna i, buka hamu handphonemuna i, ina. Anggo sonari isi, dung dungo hita, aha do parjolo tabuka? Ah, hamu do mandokkon da. Handphone kan i do. Handphone. Anggo tabo dope handphone i dibuka laho marhua, mambuka Alkitab, kan tabo dope kan? Alana pos rohangku nian, nga jarang be Alkitab di jabu kan i do. Alani media elektronik on kan. Anggo daong, handphone dibuka aha? Bah, boha do status ni alon kan ina. Status ni alon i do ibereng kan i do. Aha do ibaen ina. Manang didokkon, ndang didokkon, tangihon angka gosip-gosip i ina, daong. Tapi apa didengar? Dengarkanlah Yesus. Tapi kadang-kadang kita, amang dohot hamu inang, lebih percaya WhatsApp grup daripada firman Tuhan. Contohna ma, molo dibaen dongan, molo dibaen angka parhalado, adong do grup ni wilayahmuna? Adong do kan? Boa-boa sian huria on. Bereng hamu ma, ai pintor otik do marespon i kan? Alai molo pintor dibaen aha, TikTok ipamasuk isi, wah, putar, lancar terus mengkomen kan. Apalagi molo dibaen boa-boa sian hurianta on marhite parhalado. Di hamu amanami dohot inanami, tapapungu ma pelean dosa songon on. Ah, pintor sip nama, ndang na mambuka, holan mamereng sian mata nama butini. Kan i do. Ndang i dokkon amang dohot hamu inang. Kita mungkin pada zaman sekarang ini di era digital ate dokkon. Di zaman now, inna angka naposo kan. Kita lebih percaya WhatsApp daripada firman Tuhan. Lebih percaya apa? Hoaks daripada apa? Alkitab. Firman Tuhan. Allah tidak berkata. Ndang hea didok Debata tu hita ngolunta amang dohot hamu inang, bangun hamu tong gereja inna. Ndang hea. Memang ndang hea didokkon. Manang tu ahu pandita, baen do sian penghasilanmu, pajongjong do sada gereja. Daong. Tapi aha didok Debata, dengarkan dia inna. Tangihon ma ibana. Muliakan Yesus bukan hanya dengan mulut dikatakan, tapi dengan ketaatan. Ketika peristiwa selesai, na didokna amang dohot hamu inang, i ma nangkin didokkon tu hita. Dengarkanlah ibana. Na palimahon ma na parpudi, na palelengku jamita on ate. Nga bosan hamu ate. Alai nga boi do ah, bacet, yo, bacet do Jogja sonari kan. Au paleleng ma son. Ate, palimahon. Apa yang mau dikatakan kepada kita? Muliakan Yesus dalam hidup sehari-hari. Dung tatangihon soara na didok ni Jesus i, dengarkanlah ini, dan nangkin didokkon, tangihon hamu ma ibana, mari muliakan Yesus dalam kehidupan sehari. Bagaimana caranya? Caranya pertama adalah di tengah-tengah keluarga. Boha di tonga-tonga ni keluarga, ingkon adong isi hajujuron, i do kan? Adong ma isi hasetiaon, adong ma isi rendah hati. Jangan cuma aha, rohani di gereja, alai di luar gabe si rohana. Unang tong. Alasanna amang dohot hamu inang, jujur hita angka ama. Ai sipata tingki au dope doli-doli, ndang pandita dope. Sipata ma, olo do iba margabus tu bapa dohot oma niba. Bapa, aha, laho tu dia ho? Asa kaluar, laho tu gereja. Apa yang daong? Belok tu kanan. Alasanna, tu gereja, kan i do. Apa yang diboto, aha ma? Torlotak-lotak ma ro kan. Ndang songon i hamu amang ama, olo do sipata. Tu dia hamuna? Laho tu dia ho, bapa, bapa ni siadu? Laho tu gereja, adong hami. Apa yang daong? Belok tu kanan, kan i do. Ndang ate, ndang songon i ate. Ah, burju-burju do. Alana nga au dongani parsaoran dison. Holan na mambaen aha do dison, na tabo, holan na mambengkel do di hurianta on. Alana molo ro au tu Jogja on, bereng hamu ma angka ama i. Ndang hea ipaloas au hatop mulak. Olo do sampe jam 10, jam 11 malam. Jadi, pintor dilehon ma aha? Tonggi, i do. Pintor tabo, memang au tau do, olo do minum tuak, alai ndang parsobur tuak da. Minum do da, ndang sisobur. Beda do, sisobur, beda minum ate. Molo minum, sagalas, dua galas. Molo sisobur, ember-ember, na mantusi kali do. I do nangkin hudokkon, amang dohot hamu inang, jangan cuma rohani di gereja, tetapi harus rohani di jabu. Unang tong amang dohot hamu inang, i ma burju-burju ibana di aha, di luar. Alai tu angka ianakhonna, tu inantana, tu ina ma holitna, kan i do. Adong do songon i. Tu keluargana, be, apalagi tu bapakna, tu omakna, tu itona, tu ina ma burjuna. Alai tu omakna, tu inantana. Belanja 50.000, nga cukup on da sadari da, inna. Ditanga-tangani, kan i. Adong dope songon i, ndang ate. I ma na parjolo, sian tonga-tonga ni keluarga. Na paduahon amang sian angka ulaonta be. Ragam do angka ulaonta. Ragam do angka pekerjaan kita. Berbagai macam pekerjaan yang kita geluti di tengah-tengah kehidupan kita. Apa yang diminta di dalam pekerjaan itu, jangan kerjakan dengan benar. Bahwa jangan bercurang. Jangan apa? Korup waktu. Tuhan itu dimuliakan dengan apa? Integritas. Jala na mangihut amang i ma dalam penderitaan. Molo ro pe songgop amang dohot hamu inang di angka parungkilon dohot sitaonon na dokdok di tongatonga ni ngolunta amang dohot hamu inang, tetap percaya. Ini yang mau dikatakan kepada kita, tetap percaya, jangan bersungut-sungut, unang bersungut-sungut. Pasungutungutmi inna di buku endenta i. Tetap berdoa. Songon Tuhanta i ate. Naeng mangadopi sitaonon ma ibana tongkin nai. Diparade dirina martangiang. Tuhan paling dimuliakan saat ketika setia di masa sulit. Amang dohot hamu inang, ketika peristiwa selesai, firman Tuhan berkata, Yesus tinggal sendiri di gunung itu. Artinya apa? Amang dohot hamu inang, mari fokus iman kita bukan kepada siapa? Kepada si Musa, bukan kepada Elia, bukan kepada pengalaman rohani kita, tapi kepada siapa? Yesus saja. Alani damang dohot dainang, marilah kita bertanya hari ini, apakah memang Yesus sungguh-sungguh masih kita muliakan dalam hidup kita? Inilah pertanyaan yang mau kita jawab. Atau hanya jadi hiasan setiap hari Minggunya? Mari kita pulang dari ibadah ini dengan satu komitmen. Memuliakan Yesus bukan hanya di gunung rohani, alana di gunung rohanita ma. Alana nangkin didokkon di Gunung Dolok i do Jesus dipasangap. Saonari kita pada saat ini, jangan kita hanya memuliakan di gunung rohani. Artinya kita memuliakan Tuhan ketika apa? Sukses hidup kita. Ketika kita baik-baik saja. Ketika kita diberkati saja. Tetapi bagaimanapun hidup kita, amang, muliakanlah Tuhan. Di lembah kehidupan bagaimanapun, nang di rujak-rujak i pe, di lembah i pe hita, di jurang i pe hita, tetap ma dimuliakan. Ada amin? Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, somba nami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Di hataM di Minggu Estomihi di apala tingki on, dipatarida Ho do hasangaponMi di dolok i. Dipataridahon Ho do ale Tuhan huasoM. Asa hataridaanna ale Tuhan, asa Ho ma ale Tuhan na gabe hupasangap di tongatonga ni ngolunami. Unang ma na gabe na adong di portibi on. Unang ma na adong di dirinami dohot angka na ditompaMi ale Tuhan na hupasangap hami. Alai Ho ma na hupasangap hami. Alani pos ma rohanami ale Tuhan, songon dia pe pardalanan ni ngolunami. Nang jotjot pe ale Tuhan godang ni angka sitaonon na dokdok di tongatonga ni ngolunami. Asi rohaM. Tongtong ma ajari hami marhite TondiM Tondi Porbadia dohot mampargogoi hami. Asa boi hami tongtong pasangaphon Ho, ai molo disi do hupasangap ale Tuhan, lehononMu gogo di hami. UrupanMu ma hami ale Tuhan manaon angka sitaonon i, gabe dapotan angka haluaon ma hami. Alani pos ma rohanami, pasupasu ma saluhutna hami ale Tuhan na ro dison. Na di bagasan joroMon ale Tuhan. Dongani hami di ragam ni angka ulaonnami, di angka keluarganami, di parkarejoannami, di dia pe hami maringanan, padao hami parmaraan. Pos rohanami, nang angka ruasMu pe manang di dia pe maringanan ale Tuhan, tongtong do hupasahat hami daging dohot tondina. Antong mauliate ma di Ho, marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Taparade ma endenta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 585 ayat 1, laos tapapungu ma peleanta. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparsiak hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasorong ma tondina tu hamu be. Amen.